Ame sia ame ɖo adze. Kweza, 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 za, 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 za. Kweza, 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 za, kweza. Ame ƒe ame ɖo adze. Nyemekpe ŋu le deme, nyemekpe ŋu le deme, nyemekpe ŋu le deme. Nyemekpe ŋu le deme, nyemekpe ŋu le deme. Afɔ bɛ didi do do. Abena, abena, abena. Pati koko, pati koko. Koko. Ababi wosro, ababi wosro, ababi ababi wosro, ababi wosro, ababi wosro. Aƒe dzi tso ko le ga. Ni ka to mu na ke ba ko do la da ma. Ajo do ko le ya ko do la. Chaya, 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 chaya. Amaka bubu ebla de na ma. Chaya, chaya. Amaka bubu ebla de na ma chaya. Chaya, chaya. Amaka bubu ebla de na ma chaya. Amaka bubu. Thank Thank you. Abusuafoɔ mi mama kɔ aba ɛba JMTVGH so. Baabi bia wɔwɔ saa mmerɛ no, yɛwɔ Kabacha TV, Kabacha Asoɛyɛ, beaeɛ a ɔyɛ ne festival, yearly festival ɔtaa yɛ no, ɛno na ado so. Na adɔfoɔ bebree wɔ ha, mea me mame Nana Bɛma wɔ ha, na ɔne ne nkurɔfoɔ na ɛbaeɛ, nti mepɛ sɛ mebisa sɛ, adeɛ no a wɔbɔ no, deɛn nti na wɔbɔ? Asa ahodoɔ no, yɛwɔ nkyerɛaseɛ bi wɔ ho, na ɔntumi nkyerɛ yɛ na yɛntumi ho. Nti tɛw no, mema menkɔ Nana nkyɛn na mema no akwaaba. Nana, akwaaba. Yɛn agya, ɔhene ba, na wo te sɛn? Ɔbɔadeɛ no adom. Yɛda Nyankopɔn ne nananom ase. Nana, yɛnim sɛ wo ne wo nkurɔfoɔ na ɛbaeɛ, na twene no a wɔbɔ no, yɛsa asa ahodoɔ nyinaa wɔ mu. Yɛpɛ sɛ wokyerɛkyerɛ yɛn mu kakra. Yoo, meda ase. Ɛɛ, yɛfiri Kumasi na yɛbaeɛ. Na mɛda w'atiefoɔ ne w'ahwɛfoɔ ase. Deɛ ɔntaa nhwɛ woɔ no, ɔntu ammirika mfa nkɔto JM TV. Wɔnsubscribe na wɔnhyɛ. Wɔmmɔ adɔma no so na wɔmma obiara bi. Deɛ yɛde bɛtom biara, ɔne the first person a ɔbɛnya. Meda ase. Na deɛ ɛteɛ ne sɛ, ɛnnɛ yɛn ani agye. Ɛyɛ me papa Togbe Havɔ. Ɔrehyɛ fa, ɛfa kɛseɛ pa ara. Nanso me nso, ne ba ne me a wɔtetee me Maame Wata no, ɛwɔ sɛ mede dɔm firi Kumase bɛtaa n'akyi bɛhyɛ no animuonyam. Na ɛnnɛ deɛ yɛbaeɛ a, yɛse Bosombrafoɔ ne Atanɔfoɔ, yɛdi agorɔ ara ma adeɛ akye. Ɛyɛ me sɛ woate sɛ ntumpan bi rebɔ. Kɔmfoɔ no a wɔgyina mu no, Onyame Kwame. Bosom no yɛfrɛ no Onyame Kwame. Ɔyɛ bɛɛma no. Onyame Kwame ɛna wɔko yɛfrɛ no Durunya. Onyame Kwame no no waben sɛ gya. Ahaa. Me a meto me ho. Saa. Na yɛbaeɛ, woahu sɛ Tigalefoɔ akɔm, Asuofoɔ akɔm, ɛɛ Atiamframafoɔ akɔm. Seesei yɛagya ama Onyame Kwame ɛne wɔn a wɔwɔ nyinaa, Onyame Kwame akɔmfoɔ na wɔn wɔ mu no. Ɔne mma no nyinaa, saa na yɛfrɛ wɔn. Panyin no a na ɔrekɔm no, wɔno na ɛtetee mmaa yi nyinaa. Deɛ na ɔkɔm bebrebe no, ɔno na ɛtetee mmaa no nyinaa. Na ɛnnɛ deɛ, yɛpɛ sɛ ewiase mmaa nyinaa hunu sɛ biribi wɔ hɔ. Yɛn amammerɛ nso ne yɛn amanneɛ ɛfɛ papapapa. Na woahu yɛn anyɛ ɔfɛ? Ɛyɛ fɛ paa na nana mpɛ sɛ mehu adeɛ bi sɛ ebi wɔ hɔ yɛyɛ adeɛ no ara na obiara ɛno nso ɛyɛ dɛ adeɛ a. Asa no bi no no, abosombrafoɔ asa no no, sɛ wosa a na woadandan wo ho, na woakɔ w'akyi na woabɔ w'anim. Bosom deɛ wɔba a, deɛ wɔpɛ sɛ wɔyɛ ma obiara ani gyeɛ na yɛde hyɛ yɛ papa Togwe Havɔ animuonyam. Okay, Nana yɛnhwɛ, mehu sɛ wɔbɔ twene na biribi si abayɔ bi so na yɛabɛsɔ ne mu. Dɛn nti na adeɛ no bosom no ba nipa no so saa mosɔ ne mu sɛ adɛn ntia? Ah, ɛyɛ nokorɛ. Woahu sɛ ntwene no a ɛrebɔ no, ɛyɛ kasa. Ntwene no nyinaa yɛ kasa. Wɔtumi bɔ tumpan no sɛ, Akɔfoɔ, akɔmfoɔ monsi dwam, na ntwene bɔ ɛya. Akɔmfoɔ monsi dwam. Ok, Nana yɛnhwɛ, mehu sɛ ɔmo bɔ twene na biribi si abayewa bi so na yɛabɛsɔ ne mu, dɛn nti na adeɛ no bosom no ba nipa no so saa mo sɔ ne mu sɛ adɛn nti a? Aah ɛyɛ nokorɛ, woahu sɛ ntwene no a ɛrebɔ no ɛyɛ kasa, ntwene no nyinaa yɛ kasa, wɔtumi bɔ tumpan no sɛ akɔfoɔ, akɔmfoɔ monsi dwam na ntwene bɔ ɛya. Akɔmfoɔ mo nsi dwom. Enti sɛ wɔtea saa na wobɛhu sɛ bosom biara wɔwɔ akyirikyiri koraa wɔ Kumasi a, wɔbɛtu ammirika aba. Na akwadaa no wɔafei na ɔretete akɔm. Ɛno nti no, ɛɛ ɔretete akɔm foforɔ saa deɛ, ɛɛ wɔate ayi biara na ɛwɔ sɛ bosom no saneɛ. Na seesei no, wɔamfa biribiara amma. Yɛyɛ sɛ ɔmɛboa nnwomtofoɔ no. Na bosom no nso pɛ sɛ ɔbɛdi agorɔ. Ɛne yɛn nso yɛka ne hyɛ. Enti ɔpɛ pia okatakyie woa Onyame Kwame woa. Ebia na mo ho no ɛhɛn deɛ na ɔka ho asɛm naa no. Bɛrima wɔ fie ɛyɛ dasi aburu. Ɛno nti no sɛ bosom no ba a ne yɛaka no ahyɛ. Sɛ katakyie kɔda wo yere wamfa wo nneɛma amma ɔbaa sɛ ɔmmɛgoro na ɔno nso agorɔ yɛ ne dɛ. Nti ɔsɛ ɔsi ba mu. Ok, Nana sɛ yɛde bɛsi hɔ no. Yɛpɛ sɛ wotɔ no tɔfa ma yɛn. Mowɔ ha no, mobɛyɛ saa akɔsi wieɛ anaasɛ ɛnnɛ yi ara nko ara na mobɛduru saa twene na kyerɛ sɛ mode asi hɔ na ɔkyena nso so moayɛ biribi foforɔ? Yɛda ase. Mpanimfoɔ se, Ɛnwom biara ne n'asa, twene biara ne n'asa. Enti barima bɛyɛ bi, wammɛyɛ ne nyinaa. Ɛnnɛ yɛregoro, yɛwɔ se yɛgyae nso ma me papa Toge Havɔ ne mpanimfoɔ no nso goro. Adeɛ kye a ne yɛasan atoa mo so, wɔn wie a na yɛasrɛ kwan ama wɔn firi Atebubu hɔ ara. Ɔdɔ nti ne yɛbaeɛ, ne wɔn kɔ, na kakra a yɛaka no yɛaka akyi ama no awie. Alright, Nana, afe na yɛahyɛ aseɛ nti yɛda ase sɛ mmerɛ no bɛm a yɛbɛsa aba wo nkyɛn. Ɛkyena yɛbɔ ha. Akyiri akyi yɛbɔ ha, gye sɛ yɛawie. Yɛbɛgoro ara ma ɛɛ wiase mmaa nyinaa ahunu sɛ biribi wɔ fie. Enti yɛ a wɔn mmra fie. Wɔn hu sɛ biribi wɔ fie. Nana, Nana, meda ase. Yaw. Ɛɛ, Nana bɛma na mote ne nka no, ɔno na ɛtumi ka kɔ kɔte kɛseɛ ɛma ɛmo tumi Nea me no no. Nana bɛma no no. Nti ne kyɛ sɛ dwumadie no aha ɛna yɛdi ɛɛ interview kakra wei bɛsɛ na wɔn wɔ ha ɛnɛ ɔkyena. ne n'adekyeɛ na dwumadie no nyinaa no wɔn de ahyehyɛ so yɛ ta no fi nyɛ wawa fi hyɛ bibi la tɔgbi abɔ kabacha ɛɛ ɔkɔ otukɔ kalama mamila ele dekɔnu wɔ ele dekɔnu wɔ ɔkɔ hyɛ ewɔ ne ta me megblɔ ne mi gare me va yi be dzagbagba na yue ne ekpom vi ɖe do ɖa woado gbara ɖe ta yi ke be nuwo la yi dzi nu ka wɔm ele le hɛn dzagbagba be na wɔe yi ke be ne tɔgbi habɔ yi ɖe eƒe ƒodoɔ gbɔ wòdo gbe ɖa no ba wòtɔ na kpom ŋu kple dzesi ta eya afi ya mi kɔ gese ɖo ne ŋua ŋutɔŋutɔ ɖo dza ɛhɛn amega ne amega tsitsi kple amega xoxoa ne woɖo dzi ba miakpɔ wo katã avɔ na mia nɔvi edze eme ɛhɛn nana be ma sɔ fesɔ ma mu ɖom si ma mi na ye fa ene dzesi ha nana fa ma wo. Yoo, meda mo ase. Ye akɔm ya yɛnya dɛ. Kɔmfoɔ no akyi nsom yɛ a yɛnyae da. Yɛnyae dɛ. Yɛnyae da agye sɛ adaka mu a akɔm yɛ a yɛnyae dooe. Akɔm yɛ a yɛnyae dɛ. Amina som yɛ a yɛnyae da. Yɛnyae dɛ. Yɛnyae da agye sɛ adaka mu a akɔm yɛ a yɛnyae dooe. Piaw, Nana bɛma no no kyerɛ sɛ ɔsɛ akɔm no yɛngyae da sɛ yɛ nananom som no sɛ yɛbɛka sɛ yɛbɛgyae ba ɛ boa. Isi ɛda adaka mu. Yako wɔ gemi le kaka do ɛhɛ mawu ya kemi kɔ aba ta fia ha mi kɔ gesere fia mi ŋɔ ntɔ do dia kata mi dza kpɛ ne mi ɛ ɛ akpɛ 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 na mi mi da mo nyina ase yɛbɛsa kɔ na yasa ba ɛ nipa bebree wɔ ha ne nyina yɛbɛkɔ mo so sima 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 na yɛde ne nyina abrɛ wo mo nua bɛma gyɛm ne makra mo bye bye. Ye mayɔ aƒenye me vɔduwo katakatakata meyɔ mi ɖa. Meyɔ kpeli kple gɛdɛgɛ be du meka afɔ ɖe ame ŋu ne du kple du dzo. Meyɔ wo ɖa. Meyɔ alidzi kple kotoku be ŋue dze alidzi alietu na amegã yɔ wo ke. Meyɔ kutsokpo wɔ amegã glikpoɔ tsi anyi meyɔ wo. Eye meyɔ kpevi kotui aɖaklo duwo kui do kpo amegã xoxo be yeati kpɔ meyɔ wo ɖa. Meyɔ adzakpa xolixo tɔmelã le ŋuwo ƒe fia meyɔ wo ɖa. Eye meyɔ wo akpankodzi ebe yewowɔ ɖe ameɖilawo vɔ yewoanɔ kpe ɖe edzi akpɔ ameɖilawo le bali me. Meyɔ wo ɖa. Meyɔ gbadagbada ƒu ƒe ʋua nɔ ta gbedunyi tsɔhɔn be fia ɖe ku tsɔhɔn be fia ɖe ku. Meyɔ wo ɖa. Meyɔ tsitsiwo ne ku ɖeviwo na kpɔ xɔteƒe glefɔ madomado amegã kple tɔdui ko afɔ bu. Meyɔ wo ɖa. Eye meyɔ akpoto wotso tuwo va akpoto wotso ʋewo va akpoto. Meyɔ wo ɖa. Meyɔ tɔgbɔ va da devɔ ɖe trikpa la makumaku wutɔ detsia ƒe kolɔn ɖe dzi ɖi yi agbagba gbɔgbɔ belebele ʋu kpete lã kpete adɔnɔ kpokpo dzi wu lã kave adewi adetsi ata hã ata ɖeke abɔ hã abɔ ɖeke maɖeke medza kpɔ xɔlɔ̃ tso ɖi ganɔ lã ƒe konyi fa mo ne gba ɖu ƒe konyi ko ɖe afa be ŋusia ŋua klama ŋue ega kpɔkpɔ hã klama ŋue evidzidzi hã klama ŋue edɔwɔwɔ hã klama ŋue meyɔ wo ɖa na woanɔ te ɖe ase gbe ya eye meyɔ Ame azo nye nyatɔtɔ si dzi ŋgɔ aƒome ʋeʋĩ zo gege, exa ƒe ka gble kotokli kɔ asi kpikpikpi tɔ be yɔna asi le gbetɔ ƒu anyi. Meyɔ wo ɖa nanɔ te na se gbe. Ye meyɔ agbo dzidzridzi be vi menɔ dɔme xlɔ ɖɔ be vi nɔ ɖewo dzi ge gbɔ gbodogbodo ga ega fa nyaɖi nyaɖi ŋutsu dzaka ɖe ta vɔ dzaka ɖe avɔ hã dzaka vɔtɔ hã dzaka adze le ŋu hã la kpasa ana gagaga li ko ƒe fekli. Ema yɔ gidi gbla ka be gble ƒodu xebia so be ŋu ema ɖe hu ya gble gbɔtɔ afɔ vi be ŋua via ɖe hua. Be xebia so atɔ kplotɔ via viwo be nya ma kplotɔ nye via. Dzotsi dzotsi aƒe ŋua kplotɔ via viwo nya ma kplotɔ nye via me yɔ ɖa. Me yɔ bɔnsa kesie. Meto kpo dua katã ne va de ŋue do. Meyɔ wo ɖa mianɔ te miase gbe ya. Meyɔ tɔgbui akpa ke su wòsɔ ame fla ame be xole kukuo sisa ne gbagbo xole gbagbo sisa ne kukuo. Gadza kini dzadza amegã yibɔ be le si yibɔ dzi be to kpo dua ne va se nye gblɔ me. Ezo ve le agbo me atiwo me fia kɔwo me fia hanyahanya ɖutɔ. Ebe nyo to egba do baba xolitɔ ata ɖeka wo nɔ abɔ ɖeka wo nɔ. Be amedzroa ɖu ŋkɔ aƒetɔ na tsi ŋudɔa. Meyɔ wo ɖa na va nɔ te le ase gbe ya. Eye meyɔ aƒe zakɔ ku be ɖewo ɖi akɔ adzo ŋkeke ɖeka ɖevi dzo dagba hlẽ fli tata dzotsi. Aƒe nyaga le tsi me kpo dzotsi oƒe nyaga le tsia kpo dzoƒua. Zɔ kponɔ ha zɔ kpe ku ma zɔ kli nye kli nya wo zɔ kpo sagba. Meyɔ wo ɖa nanu te ɖa segbe ya. Eye meyɔ kuvi ɖe agbevi ɖe be ame dze dɔ ku me ta kle la kle na me tsi ʋu mo na ta. Ahri ɖe be teme ne dudzo tu ɖa ɖevi somi tu ɖa ne asɔ ne nye ku aku me ta ka ƒo na kpaku somi nye ƒua ɖoɖo. Meyɔ mi ɖa mialo te mia se gbe ya. Eye meyɔ ame gã ku tso tso kli tso kuovi blagbo dzi te kpɔ ma te kpɔ ʋe ɖe ma ʋe ɖo to gbalẽ ha sia ƒua kpekpe kpli. Ekpe fiɔ kpe gã kli kli tso tu kpa dan kpa kpe me zia ne tɔ ŋgɔ meyɔ wo ɖa. Meyɔ fia si wɔ dame de ayidzo ʋɔ ŋu ayidzo ʋɔ ŋu aʋɔ ŋu xoxoe ʋɔ ŋu anɔ mia dɔdrɔm ɖa. Meyɔ wo ɖa. Eye meyɔ be ma dzendu. Meyɔ nana ikpe ayigare. Eye meyɔ agbevɔ eƒo atsi dzɔ hlẽ. Exa sesẽ be yewo kple ŋu le ba me. Meyɔ wo ɖa. Eye meyɔ eziaƒo tugbe dzaglawo ƒe ziaƒo. Asima ƒle ƒle asime ka ɖa ɖe. Meyɔ ʋu si menɔ dogodo sa do menyɔ ge ɖe doa me na sa do menya meyɔ wo ɖa. Meyɔ kpatsame kpli kpe be nya zi ame ƒe me gake ame menya zi tɔ o meyɔ wo ɖa. Meyɔ trɔ megã gana dzi eƒo nu le gaglagbe eƒo nu wobe kɔtsi eƒo nu wobe tɔmi meyɔ wo ɖa ase gbe ya. Eye meyɔ tɔme kɔsuwo katakatakata meyɔ aglago afɔ ŋu ke le ŋkpɔtɔ zã ŋkpɔtɔ. Dekɔ dzagligba afɔti deme mu ado dantɔ mu tsi dzeke dzatsi le godzi ke le tɔme. Ame vlovi daviwo ba hɔn te. Ʋu asi ne ha nu ŋu. Meyɔ mi ɖa mia katã mianɔ te miase gbe ya. Ee meyo aʋakɔ si mo yibɔ. Ame aɖeke meda agble le tɔxo ɖe ƒe agble me o ɖe. Meyɔ mi ɖa mianɔ te miase gbe ya. Miaƒe gogogo miele. Miaƒe tɔtɔtɔ miele. Lokoe eƒe ta ɖo dzi. Ne meyɔ me ɖeka ko bia katakatakata meyɔ. Eŋu mexlã fia o. Meɖi gbe o ɖi gbe. Eye mi gbɔ tso fea, ele be míado zɔzɔ ne mi. Miaƒe zɔzɔ ha le nye miava xɔ. Ele be míaɖu te ne mi. Miaƒe teɖuha nye miava xɔ. Ele be míatro ƒe ta ne mi. Miaƒe trɔha nye miava xɔ. Miaxɔe ne tɔ axɔe ne go. Ame yiwo mekpɔe ta na woakpɔe ata. Ame yiwo mekpɔe ɖu na woakpɔe ɖu. Ame yiwo ka nɔ teƒe aɖe abu be ao ha vɔ̃e ma zã drɔ̃ ma ega mele asinye o mayi. Ne fɔ tsɔ ŋdi kɔ ne klikpe ne zu sika wɔ fɔ. Ne mlɔ anyi ko ne ku drɔ̃e wòakpɔ ga le alɔ me. Ne zo mɔ dzia ne nye kɔ wòakpɔ ga le anyigba tsɔ. Ame yiwo ka gblɔ be ao mi ganɔ ne yeanɔ ɖe. Ame mawoe akatɔwoe. Migbe zewo gbagbae. Migagbe etrewo gbagba woatso ka ɣi o. Xaŋkua menye dzomeɖu o. Agblemenukuwo nenyo, etsi nedza, aƒemelãwo nadzi, tɔmelãwo nadzi. Miakpɔ atsɔ kplɔ mia ɖokuie. Hunɔ yiwo katakatakatakatakata le mɔ dzi gbɔna. Wose mia ŋkɔ le mɔ dzi gbɔna ɖe. Miaxo ŋgɔgbe no, axo megbe no. Ame yiwo katakatakata eva ɖo teƒe ya xoxo ɖe. Miaxo ŋgɔgbe axo megbe no. Ame aɖe ava afi ya agblɔ be tukpui le esi, sokpata le esi, adze le esi, yekɔ gbe ɖe ŋu ya megblẽ ge ɖi. Ao nya ka míagblɔ nɛ? So tu dzadza xli dza be yewo ɖe kpe le tu be la dza mi ɖe kpe le tu be la dze ma. Ame ma ɖe ne gblɔ be ao teƒea menya nɔ ge ne ta le be yeadzo, yedzo ge. Ye ŋutɔ ɖe tso mɔa, yi aƒe me ava mlɔ anyi blewuu. Eku mele me o, dɔ mele me o, nya mele me o. Miakpe ɖe ame yiwo katakata va afia. Etsɔ miage ɖe tɔkɔ agbɔ ɖe. Mito ŋkume na ame sia ame. Mito ame sia ame ƒe ŋku dzi. Miaɖe nɔma ɖe go no. Etsɔ woaɖu. Miatsɔ ɖu azã ɖe mi kɔsiɖa gbe. Ame aɖeke megado gã tso wò vudo o ɖe. Mia ŋutɔ miaƒe ɖiɖime hafi woawɔ mi aɖe gbeƒã mia ŋu be dɔ ya miewɔna nyi. Ema manɔ mi miagblẽ agba siwo katakatakata ya afia fia. Ame yiwo le mɔ dzi gbɔna, ame yiwo mekpɔ va ɖo haɖeke o, ame yiwo mekpɔ tso le aƒeme haɖeke o, miagblẽ wo ɖi, eku natsɔ he natsɔ ɖi. Ke mi nye vedodoɖi aɖeke miagayɔ miado gbe ɖa ne mi o. Ame yiwo katã le ablotsi heɖo ŋu ɖe mi be miƒe ta trɔm, yewose mia ŋkɔ. Eta yewoƒe ayiwɔ le wɔ me ɖi. O, mixo ŋgɔgbe no, axo megbe no, eku ɖe tsi no, edɔ ɖe tsi no. Mito ŋku dzi na yevuawo la. Yevuwo fia fu mía tɔgbuiwo, heƒle mía tɔgbuiwo hedzoe. Ke gbea, ne game de be míawo míaƒle yevua tsɔ va míaƒe aƒemea, enugbegblẽ wònyea? Eta mi to ŋku dzi no ame yiwo kpɔ mɔ le afi ma ɖi. No lo woƒe xɔme nuwo no. No akɔ gboe va aƒe. Ekoɖoɖo meganɔ woƒe akpa dzi o. Ema manɔ mi miagblẽ wo ɖi ku natsɔ he natsɔ nya natsɔ ɖi. Ke tseku nɔ heloa ele kɔ ɖe mi. Aha le nye miaxɔ. Ame yiwo mexɔ ne mía domi o ɖe, wɔn wo xo wotɔ fi ŋgodzi wotrɔ sia. Amewo hã miɛ dɔ nyuia? Wo dɔ woli yoo mekpɔ wo. Wobe yewo xo nuawo gake ame sia ame nelé be na eɖokuia. Dzigbɔɖi edzre meli o. Enu ɖeka ko wɔ ge míeva. Vodudɔ wɔ ge míeva. Míeva sɔli wɔ ge hafi ava wɔ vodu o. Ta vodudɔ wɔ ge míeva. Ta ame sia ame newɔ ɖeka. Nana tongo o, nana yikpe o, ɛɛ kɔku o, nukanka o. Eʋu yi ke nya ɖiɖi ma gbɔa dzi ŋua ke koa, etrɔ zã drɔ mi le menye sɔli wɔm míele o loo, akpe ɖe mi. Míava kpɔ ga ɖe. Oluma, oluma hã gaga bia la. Oluma ke xo sue aɖe. Lolotɔ ɖe nya ma ko lolotɔ. Enye nye ɖevia ta ma ko lolotɔ. Ame yi ke mete hã ne no dzidzɔ ava nyi le fia be wobe habɔ eƒe tsatrɔm yava kpɔ teƒe ne papa nava ɖagbe nava. Gake ne ame aɖe gbɔna tso ʋua gbɔna, netsi mɔ dzi. Ta mía hã míaxɔ. Nke le ŋua dzi ŋu. Tɔgbi ma kpe ɖe mi nɔ. Eya tsi. Eya me. Ŋkɔ ne míaƒo megbe ne mí kudoɔ tsi dɔdɔɔ tsi gbe ma gbe ɖe ma ɖe na gblɔ be ale kple ale ɖe o míwo ŋutɔ mi gbe ƒu mi gbe zo gbagbe mi gagbe tro gbagbe ye gblɔ me le ta ɖe gbeawo tɔ ye ko do me le vɔ̃ ya ne do le me sia enyui ne va mía kpɔ sia. Adɔfo dwumadie naa na egu so ɛkɔ so no. Tɔgbe Havɔ Kabacha asɔeɛ no. Nti anadwo yi de etuo mu saa etuo mu saa ɛkɔ sɛ ɔkyena nɔpa. Nti wei deɛ ɛyɛ nnwombɔ ne asa. Yɛbɔ ntwene no saa na yɛsa saa asa ahodoɔ asa ahodoɔ bebree ɛna wɔbɛsa from saa berɛ a ɛkɔsi sɛ adeɛ bɛkye. Ɛno nti baabi bia a wohwɛ yɛ firi no ɛyɛ Tɔgbe Havɔ Kabacha 2021 annual festival ɔtaa yɛ ɛna afei deɛ ɛdu so. Nti sɛ wɔ aburokyirima mu sɛ hefa na wowɔ no, ɛma wakɔ aba ɛba Havɔ Kabacha so ɛyɛ. Ɛyɛ ata nɔvi nyɛ ʋa wɔ afi sia afi mi le mia ŋkɔ se tsɔa Tɔgbe Havɔ Kabacha ƒe etrɔ ƒe me ya. Festival vovovowoe le dzi gba ta egba etsɔ ena ŋkeke bubuawo. Ta ŋshiaŋu ye ayi dzi le fia JMTVGH miakpɔ gbɔ be miakɔe akɔkɔ ve no. Ne le kpɔ be ame ɖewo le nyi wɔ wole kɔ ba ya eye ne gbɔgbɔwo va nenema va ge ɖe wo mea, gaƒoƒo li wòdze be woamlɔ anyi woakɔkɔ va da ɖi vi ɖe hafi wòagadzo. Ɛhɛn, ta programwo ma kpɔ mele le. Ehadzilawo kple wɔɖulawoa woawo tɔe ʋu ke tsɔ ŋdia ke woyi ɖe etɔ ɖe mamiwo gbɔ. Ke ne dɔ yiwo ke le etɔ kple mamiwo sia alo mamiwo ƒe nuɖuɖu kple woƒe yiwoa, woakɔe akɔkɔ yi no ye wòanye ɖagbe anyi ne wo katã alo mía katã miame yiwo ke le miakpɔ tso gbedzi kple aƒe katã ya wòanye ɖagbe. Ŋuti wombe bɔ akɔ si ahomatsi. Ŋuti anɔpa be nɔ nsia no ɛhɔ ɛnɔ mbe kɔ nsi no na wɔn de mami ɔta deɛ ne no ɛkɔ akɔ ma no. Na afei wɔn asrɛ ama yɛn nyinaa ne mu a mode bisadeɛ ban no nyinaa no afei no yɛasrɛ ɛde ama mo sɛne bɛyɛ a deɛ mode to hɔ bia no mo nsa bɛtumi aka. Ɛno nti kɔ so a na afei nafa wo ne hwɛ adeɛ na afei deɛ ɛkɔ so bia no wo so akasa mpa se ɛna yɛamammerɛ ɛne yɛamanneɛ nyinaa ɛteteɛ. Saa pɛpɛpɛ ɛna ɛteɛ.